Hello subscriber channel Panggau Libau betemu baru kitai ba video ke sekali tu iya nya aku mai kitai bekenang ke senentang Gawai Kenyalang. Nyadi tajuk video kitai ke sekali tu iya nya bisi di request siku subscriber kitai iya ngasuh admin ngaga baka ni ke orang ngintu Gawai Kenyalang. Haa kenya ke tadi. Nyadi diatu aku menunaikan tauka aku ngaga nama video ke deka iya. Kita semua pan tau, enti kita bisi request ngasuh admin ngaga nama-nama aja video, kita tau follow Instagram admin, link udah sedia ke admin ba baruh dia. Ba Instagram kita madah ngagai admin nama video ke deka diasuh ga kita au. Enti kita nulis ditu, kadang-kadang aku enda meda, kadang-kadang terlepas pandang laban kelalu mayuh komen. Tang enti ba Instagram, aku selalu ba din. Kenya ke anang ngiga ke ba Facebook au, aku nadai aku enda aktif ba Facebook. Bisi Facebook dia. Tang enda aktif. Tang ke bendar iya, ruai ba Instagram aku din endang semampai dianchau ke aku tikai bemban batu au nganti penatai bala kita semua. Balat gukui nya aku. Tadi kita bejaku enggai ila iya. Nyu berekak seredin ke aku. Nyadi baka tu ke au. Siti gawai ari pengawa gawai nangga ba kitai Iban. Iya ke betuju reti gawai nangga tu tadi iya nya keterubah Minta ampun ari Petara. Kedua, kena muai sial. Lalu ketiga, minta jalai gerai, minta jalai gayu, betuah, belimpah, bulih reta, bulih tengkira. Baka nya ke tadi. Nyadi orang ke ngintu gawai kenyalang tu ketegal udah kala bedengah tauka basah jari. Kedua, ketegal ari mimpi. Baka nya ke tadi au, nya meh meri gawai tu jarang amai diintu sereta dipeda laban enda sebarang orang ke tau ngintu gawai kenyalang. Ya amat ga iya. Hello subscriber channel Panggau Libau betemu baru kitai ba video ke sekali tu iya nya aku mai kitai bekenang ke senentang Gawai Kenyalang. Nyadi tajuk video kitai ke sekali tu iya nya bisi di request siku subscriber kitai iya ngasuh admin ngaga udah Gawai Kenyalang tu ba taun baru ke siti baru iya ngintu Gawai Sandawari Muai Lumpang. Udah nya ba taun siti da agi enti iya bisi bulih tengkira baru iya ngintu Gawai Mampal Tunggul. Kenya iya mapal tunggul. Tang, ari semua pengawa gawai nangga gawai kenyalang tu paling besai ungkus sereta mayuh macham pengiruh iya ke mesti digaga. Kenya ke, mayuh mega orang ke tuai ke deka diguna. Nyadi kenyalang tu dua iti, nyadi siti ke besai nya indu iya tauka indai iya deh. Nyadi enti kita meda siti da agi ke mit nya anya anak iya nya. Nyadi kenyalang ke besai enti deh dibai orang laki dipupu ke lemambang lelaki. Nyadi kenyalang ke mit tadi dibai orang ke indu dipupu ke orang indu ke sigi pemiring empu tauka indu ke penyugu. Nya ke nemu kita indu penyugu ke aku tu. Indu penyugu babi. Nya nemu kita enti ku nyebut nya neh. Nyadi gawai tu beguna ke dua iti tangga pencha. Siti tangga nangga, siti tangga kelingkang. Semua orang ke tuai deh ke ngintu pengawa kelingkang niki ari tangga kelingkang nya. Iya ke ngintu pengawa nangga tadi niki ari tangga nangga. Tangga tu dua iti bebandung. Nyadi ba pala tangga tadi deh udah sedia ke orang udah diduduk ke orang tajau tujuh iti ti penuh enggau tuak. Kenya ke tadi. Nya alah kita nya. Ditu maya pengabang niki deh lalu bisi acara beparung lumpang. Kenya ke semua indu ngintu pengerami mantil pengabang niki ditu ngena lumpang. Di sepiak tangga tu bisi pancha kena niri ke tiang sandung kenyalang ti diguna maya nerebai ke kenyalang. Nyadi ba ripih gawai kenyalang deh kenu ke tusi ke sida aki suba aku. Nyadi aku tu ampit ga ninga mimin. Taja penda mayuh. Rambau orang niri ke gawai kenyalang menya deh, kelapan hari kenyalang udah didiri, enti nadai orang mutar tauka ngambu iya, kenyalang nya mesti direbah ke orang. Maya ngerebah ke kenyalang, babi siku dibunuh enggau piring dua kali lapan ngerebah ke kenyalang. Nya ingat ke nyau enti kita bisi ngintu gawai kenyalang ila. Mesti tunga ke ili maya orang ngerebah nya tadi enda tau kulung. Orang ke ngerebah kenyalang tadi maya ari ngiling tikai. Kenyalang laki enggau kenyalang indu direbah ke seretai. Udah ngerebah kenyalang laki, baru ngerebah ke kenyalang indu. Nyadi udah seduai direbah tadi, kenyalang tadi tau dikatung ti nadai rusak, nadai patah. Agi mega tau diguna, iya dikumbai kenyalang padi. Lalu tau dingkah ditaruh ke ba sadau din. Enti nyema kenyalang bisi patah, kenyalang enda tau diguna, iya deka dibuai kai. Anyut ke enggau tiang sandung sekali. Enti enda pia, kenyalang nya tadi mega tau danjung orang ke bukit ti benama. Bisi mega penemu sida ke tuai deh, kenyalang enda tau. Hello subscriber channel Panggau Libau. Lebih agi enti kitai enda meri pedara ninting bulan. Nya alai iya mesti dilepaska kitai awakka iya terus ngiga pengaya pengeraja, ngiga duit, ngiga ringgit ke orang ke bempu kenyalang nya tadi. Kenya ke laban gawai tu dikumbai kitai gawai pemadu tinggi deh. Piring sigi enda tau pungkang ba ruai kenyalang. Diasap orang ngena menyan tauka garu enti enda salah ingat aku tu. Aku tu nya nusi-nusi kitai ke dikingat ku aja tu au enti bisi salah lagi. Kita ga gemetul ke ba baruh agi laga ba komen dia lagi kitai sama macha dia au. Maya ke nyalang tadi udah diasap orang ngena ke menyan deh ba tengah-tengah ruai nya. Nadai orang berani mansa ke nyalang ke di engkah ba ruai. Sapa berani kingat aku deh. Hello subscriber channel Panggau Libau betemu baru kitai. Jadi aku gimit suba deh agi ke ingat lalat aku maya orang rami ke nyalang niti ruai. Nyadi bala sida lemambang ke nimang kenyalang deh. Semua orang enda tau diasuh mansa mua kenyalang mina ari belakang aja maya iya dibai niti ruai. Nyadi mayuh bala pengabang datai maya nya. Siti agi pengawa iya nya mandi ke kenyalang tauka masu kenyalang. Ngingat aku ke utai ke baka tu. Ti selingat aku suba ke ba menua kami mai kenyalang ngagai tanju enti enda silap aku. Kami menua ngena piring tujuh rintai. Orang nembiak sigi enda dasuh ke tanju nya maya orang meri kenyalang mandi tanju din. Orang ke tuai timang, lemambang enggau iya ke tuai-tuai adat sereta tuai pengabang aja ti dibai orang kin. Nya iya. Udah gawai kenyalang chukup diatur semua, siti agi pengawa iya nya ngintu gawai tuah diatur enggau beramban dalam lima orang bala raban beramban semalam-malam nya nyentuk ke rebak pagi. Nyadi sida ke beramban tu tadi deh ngelingi tiang ti udah dikalung enggau tikai bemban tauka lampit. Utai ke di dalam nya tadi enti enda salah ingat aku deh iya nya kebuk tauka tajau. Manuk agi idup, nyadi nama kebuah manuk agi idup, ambi ke bisi kena genselan maya pengabih pengawa nya legi. Ke nya kiak lalu sangku, sengkalan, engkah orang batu, engkah orang piring ading, tuak enggau utai bukai. Ke nya kiak ku nyau mayuh enda ingat aku mah ke agi biak suba. Agi macam mancal. Ok nyadi baka nya aja kenang kitai sekali tu pandak amai kenang kitai sekali tu neh. Ti kita agi bisi nemu nama reti tauka agi bisi nemu baka ni chara ngintu gawai kenyalang tu tau tusi ke ba komen diau lagi kitai sama macha iya ok. Ok anang ingat terus support channel tu awak ke channel tu terus mansut ke video ti beguna ngagai kitai semua lebih-lebih agi ngagai nembiak rebak baru kitai ila au. Enti kita bisi ke ngasuh ku ngaga video nama-nama udah tu kita bisi request Follow aku empu Instagram, link udah bisi ba description dia. Dia kita madah kau ila aku deka ngaga ke video ke deka gaga kita, ok? Terima kasih semua, betemu baru kita ba video ti ke datai. Bye bye.